Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour sa Zedi le 17 Septanm. Annou vwar bann gran tit pour konmanse. Komisyon Eleksyon i eksplik rezon akoz ki nominasyon Patrick Pillay pour pran par dan eleksyon prezidansyel ti ganny rezete yer. En nouvo ka COVID-19 i konfirmen e sa i fer ki sif ka aktif dan pei i aprezan senk. Antretan, depi Lendi le 14 Septanm, in vin mandatwar anba lalwa pour met mask dan okenn landrwa piblik e landrwa travay kot i pa posib pour gard 1 met distans. Apartir le 1 Oktob, lenportasyon hand sanitizer pou ganny restrikte kot bann enportater pou bezwen laprouvasyon par Departman Lasante. Servis Lapos i dir i pe ganny mwens parsel ek let ki avan akoz i annan mwens avyon ki pe vin Sesel. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Komisyon Eleksyon in eksplike akoz ki Msye Patrick Pillay pa'n kalifye pour pran par dan eleksyon prezidansyel ki pou fer mwan prosen. Yer ti Nomination Day e Komisyon Eleksyon i dir i ti rezet son nominasyon akoz i pa'n zwenn tou bann kriter legal. Dapre Komisyon Eleksyon, zot ti'n envit Msye Pillay pour vin depoz bann dokiman pour son nominasyon 9h30 yer bomaten, me Sekreter Zeneral Lalyans Seselwa, Daniel Cesar, ti kontakte en staff sa komisyon pour demande pour ranvoy pour pli tar. A sa moman, i ti ganny enformen ki anliny avek lalwa, i kapab vin nenport ler ant 9h bomaten a 1h apremidi e ki komisyon ti annan en plas pour 11h bomaten. E la, Sekreter Zeneral sa parti ti konfirmen ki Msye Pillay pou vini 11h. 11h, Msye Pillay pa ti vini e komisyon i dir ki ler zot ti esey call li lo sa nimero ki ti'n liste lo zot file, zot pa ti ganny li. De la, zot ti call son kandida vis prezidan, Msye Weston Woods, ki ti dir zot pour text Sekreter Zeneral parti, e ler zot ti text li, Msye Cesar ti dir ki Msye Pillay pou arive midi edmi. Msye Pillay ti ariv 7 minit avan closing time e nou ti resevwar li, nou ti aksepte son bann dokiman 2 minit avan closing time. Alright? So from there, son dokiman ti ganny met dan same process as pour tou lezot kandida. Parey medya ti'n ganny advise, tou nominasyon ti ganny fer available pour verifikasyon par lezot kandida ant, sa ti ganny fer 1h a 2h30. E msye, letan en kandida in vini, in fer verifikasyon, in idantifye ki pour Msye Pillay ti annan zis 489 sinyatir, ti napa 500 as required. E dan sa 489, i ti idantifye en dimoun ki pa anrezistre pour vote. Nou ti cross-check sa lo nou rezis e indeed sa dimoun pa ti anrezistre pour vote. So lo sa baz, i ti met en lobzeksyon. Manmzel Sinon i dir ki anliny avek lalwa, zot ti enform Msye Pillay ki ti annan sa lobzeksyon e donn li en sans pour eksplik son lekor. E la Msye Pillay ti dir ki li i ti'n soumet en lalis avek 504 sinyatir e i pa konn personnelman sa enn dimoun lo son lalis ki pa lo lalis voter. From there, son bann papye ti ganny process menm fason ki pour tou dimoun. Sa i vedir konte si i annan 500 sinyatir. E letan nou ti konte, nou ti ganny 489. E from sa 489, menm parey tou lezot dimoun, nou'n check tou enn par enn si lo rezis. E la nou'n trouve ki 25 sa bann dimoun pa ti lo rezis. Sa vedir ou bezwen prodwi sinyatir dimoun ki kapab vote, ki pou vote dan sa eleksyon. So sa i 489 tir 25. So it's not even 489. So per Msye Pillay in submit 504. So if we were to say, in all instances, tou sa kont Electoral Commission ti mal, ti annan 504, even then, ou pou tir sa 25 ki pa lo rezis, i pou tonm par anba 500. So toudmenm, i pa pou kalifye. De la, komisyon ti esey kontakte Msye Pillay pour li vin sers let, konmkwa son nominasyon in ganny rezete e ankor enn fwa zot pa ti ganny li. La nou ti kontakte son VP, right? E la letan msye ti vini, i ti vin avek en lot lalis sinyatir ki dir nou Msye Pillay ti'n fer fot, pa'n met dan bann dokiman ki'n soumet. Sa ti en lalis 13 sinyatir. OK? So, i ti 3h43, 3h45, ki fer ki nou pa ti kapab aksepte sa. Akoz 1h is the cut-off time by law. OK? Pa en ler ki nou, nou'n preskri, me en ler ki preskri par lalwa. Ki fer ki anytime apre sa nou pa kapab aksepte. So, nou pa ti kapab aksepte sa lalis 13. Alor, se lo sa baz ki pa'n ganny 500 sinyatir ki nominasyon Msye Pillay in ganny rezete. E demen i Nomination Day pour bann kandida ki pou debout dan eleksyon Lasanble Nasyonal mwan prosen. I annan kat parti politik, sa i parti US, LDS, One Seychelles e Lalyans Seselwa ki'n anonse ki zot pou met bann kandida. I osi ekspekte annan trwa kandida endepandan. Prosesis lanrezistreman pou konmanse apartir 9 er bomaten e i pou terminen 1 er apremidi. Sa seremoni pou an direk lo SBC 1, Radio Sesel e osi Paradise FM. Pour kalifye, bann kandida in bezwen fini depoz en sonm 15,000 roupi, en sonm 1500 roupi sakenn, e zot bezwen annan sipor 50 voter sorti dan sak distrik, dan sa distrik elektoral kot zot pe debout. E se demen apremidi ki bann kandida pou konnen si zot in ganny aksepte. Demen apremidi pou osi annan tir osor pour determinen lord ki bann kandida pou paret lo papye vote e osi lord ki bann kanpanny, progranm kanpanny politik pou pase. Sa pou osi an direk lo SBC 1, Radio Sesel e Paradise FM. En zonm etranze ki reste isi e ki ti ariv dan pei sorti Lenn in teste pozitiv pour COVID-19. Dapre Departman Lasante, sa zonm ti napa sentonm e in dan karantenn depi son larive. Se te letan ki i ti pe fer tes avan ki ganny desarze ki'n teste pozitiv. E la in ganny admet dan sant izolasyon. Sa i fer ki i annan senk ka aktiv COVID-19 dan pei, tandis ki 124 dimoun i dan bann sant karantenn lo Mahé, Praslin ek La Digue. Antretan, depi Lendi sa semenn, le 14 Septanm, in vin mandatwar anba lalwa pour met mask dan okenn landrwa piblik ek landrwa travay kot pa posib pour gard 1 met distans. Dimoun ki pa respekte sa lalwa pou bezwen pey en lanmann 100 roupi oubyen al ankour kot zot kapab ganny sarze 1000 roupi oubyen al 3 mwan prizon. An se ki konsern sa lalwa ki fek vin an fors, parey zot war, i baze lo Public Health Act, lalwa Public Health Act 2015, ki fer ki i fer li mandatwar pour okenn dimoun Sesel pour met en face mask dan sa bann landrwa swivan. De a i koz lo bann transportasyon piblik, par egzanp bis, bann ferry e bann lezot conveyance ki anmenn dimoun. Dezyenmman, indoor places, including but not limited to health facilities, financial institution, including banks, credit unions, customer service centers, retail shops, outlet, places of funerals, cremation or interment, meeting rooms, etc. Apre, i annan qualifying statement anba, where 1 meter physical distancing cannot be maintained. Si sa landrwa i fer aktivite ki annan bann cross interaction ek dimoun, par egzanp dan laliny, si pa kapab maintain sa physical distancing, i obligatwar pour met en face mask. Par egzanp, dan en meeting room kot i gran, kot dimoun i kapab maintain adequate physical distancing all the time, a toultan, zot kapab, dan en fason, pa met li a toultan, me selman rekomandasyon se ki a toultan ki ou pou annan enteraksyon avek dimoun, ki ou pa pe kapab 100% letan maintain sa distancing, ou bezwen met en face mask. Apre osi, enkli bann outdoor places, but not limited to markets, bann sport venues, bus terminals, where 1 meter physical distancing pa kapab maintain. E nou konnen sa, parey lo bus stop, pa kapab maintain sa physical distancing, lo bann stasyon bis, ensidswit. Apre bann landrwa travay osi, kot sa distancing pa kapab ganny maintain, dan bann lofis. So, sa lalwa pou available pour sirkilasyon lo website osi tou. In fini ganny sinyen, i en regilasyon, i legal, e lapolis i bezwen enforce. E Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, in averti manm piblik pour pran bann prekosyon neseser kont COVID-19 e met zot lasante an premye. Sa malgre ki pei pe pas dan en peryod politik ek kanpanny. Public Health Emergency Operation Committee, ki bann healthcare workers senior ki pe travay avek repons COVID-19 Sesel. Sa ki zot in witness sa bann detrwa, enn de semenn e zour ki'n pase, i montre tre konsern. Sa bann uncontrolled gathering, uncontrolled mass gathering. Ki swa spontane oubyen non, i en pwen konsern. Dezyenmman, close contact. Nou'n vwar pour dir in napa ase zefor pour anpes sa bann close contact ant dimoun. Nou'n dir avan, nou pou repete, nou pa konnen si i annan dimoun ki annan COVID-19 dan kominote. Nou pa konnen. For posib i kapab annan ki pe sirkile. Me si nou fer bann keksoz koumsa, tou bann eksper mondyal in dir sa i kle. Si nou pa kapab maintain sa bann mezir, nou pou vwar community spread, community infection ki konmans, ki eparpiye avan ki nou rekonnet pour dir i pe arive. Distancing, pa ti war. Yer, an tou ka, pa ti war ase distancing dan bann anrezistreman ki ti pe arive. Face mask, no wearing of face mask where it was recommended. Ti annan zefor par serten pour mete, me en kantite pa ti fer sa zefor pour met face mask, menm si landrwa ti fermen, e zot ti ase pros ek kanmarad, nou pa ti war sa zefor. Nou konman bann travayer lasante, ki nou konnen ki nou ki mas lepo kase alafen, si dimoun i malad. Nou ki bezwen fer fas ek pasyan, ki bezwen met PPEs, ki bezwen fer pran sa risk adisyonnel avek kliyan, avek pasyan. Nou santi pour dir zot pa pe fer ase zefor pour ed nou. Zot konnen ki fodre fer, me zot swazir pour pa fer. Guidelines ek protokol pa ti pe ganny respekte, pa pe ganny respekte. Nou pa pe met pwent en ledwa a personn, me selman sa ki nou'n war. Sa ki nou osi remarke, pour dir, annan bann statement ki ganny fer par leaders ki zot demann zot bann dimoun pour respekte bann guidelines lasante. E sa nou kontan. Sa bann statement in ganny fer, sa bann deklarasyon in ganny fer. Me sa ki osi nou'n war, se ki bann leaders, zot call on leaders pour lead by example. Walk the talk. Zot fer bann statement, zot dir zot bann siporter swiv guideline lasante, me ou bann siporter pou gete si ou pe fer. Si ou pa pe fer, ou bann siporter pa pou fer. So, annou fer parey, si nou, konman bann leaders lasante, nou pe dir nou bann staff met mask letan i neseser, rekomande, nou, nou pa pe mete, staff pou rezerve. Mon krwar nou bezwen fer zefor. Nou ti war shake hands, dimoun pe shake hands, pe hug. Mon koz distancing, mask pa ganny mete, fist bumps. E nou a dir, pa care. E touzour an relasyon avek sitiasyon COVID-19, apartir le 1er mwan prosen, lenportasyon hand sanitizer pou ganny restrikte. Bann enportater pou bezwen ganny en permi lenportasyon sorti kot Departman Komers e ki'n ganny aprouve par Departman Lasante. Sa en desizyon ki Konsey Minis ti pran semenn pase. I vin apre ki Lotorite Lasante in enform Departman Komers ki annan hand sanitizer ki pa pe satisfer standar neseser, espesyalman pandan sa letan COVID-19. Departman Lasante pe travay lo bann egzizans pour bann standar minimum e sa pou pibliye lo son sit web. Sekreter Prensipal pour Komers, Celia Mangru, in dir ki pour le moman zot pa ankor ganny okenn direktiv lo ki pou arive avek bann sanitizer ki deza lo marse. I annan bann kalite ki sipoze pe fer vini, ki sipoze annan en level lalkol ladan ki ede konbat pour zot touy sa viris, si i annan lo lanmen oubyen lo lapo. E nou anvi fer sir ki ler konsomater pe aste hand sanitizer, i pe aste enn ki bon kalite. Akoz si nou pe servi li pour protez nou kont sa pandemik, nou bezwen en keksoz ki pou marse. So nou anvi anpes ki en dimoun i aste en hand sanitizer, i krwar li pe ganny proteze, be i pa meet standar. Servis Lapos Sesel in dir ki depi Fevriye, in annan rediksyon dan lakantite sak parsel e let ki zot gannyen. Sa i akoz malgre ki airport in reouver pour aktivite komersyal, i annan mwens avyon ki pe vin Sesel e sak pei i annan son laliny aeryen ki i atitre avek pour delivre son bann parsel. Depite Sef Egzekitiv Servis Lapos in dir ki anmezir ki bann vol i retournen, i ekspekte ki sitiasyon i ava retourn normal. Lakantite sak parsel ek let ki ti'n akimile kot Servis Lapos depi lannen pase in redwir. Dan koulwar e dan kabinet kot ti ranpli avek sak, in preski vid. Sa i akoz Lapos ti'n met an plas diferan mezir pour retir sa 56 000 sak parcel ki ti'n akimile. E la i reste anviron 1500 sak ki dimoun pa ankor vin serse. Me i osi annan en lot rezon akoz sa landrwa i preski vid. Menm si bann vol komersyal in rekomanse apre en peryod letan ki bann vol pa ti pe vini an vi sitiasyon COVID-19, pa tou avyon ki'n abitye vin Sesel ki pe vini. E sa i fer ki serten sak parcel pa pe ariv dan son destinasyon. Depite Sef Egzekitif Servis Lapos, Alex Etienne, i dir depi Fevriye zot in komans ganny sa problenm e zot in aret ganny bann sak preski net an Avril. An se moman, sa lofis pe ganny zis kat a senk sak parcel par semenn ki serten laliny aeryen pe anmennen. E ki bann lapos deor, zot annan lagreman avek zot airline respektif. Setadir zot lib pour swazir nenport ki airline ki zot anvi. E nou Lapos isi, nou pa kapab fer nanryen about it. Setadir nou napa kontrol lo la. E apartir negosyasyon avek zot airline, sa airline i anmenn zot mailbag Sesel. E nou pli gro marse Lasin, i paret zot lagreman i avek Kenya Airways, e Kenya Airways pa ankor rekomans flight back to Sesel. Air Seychelles, anfet, ti kontakte mwan en pe pli boner e ti pe demann permisyon, petet, whether nou annan okenn rezervasyon zot fer, pour zot fer negosyasyon avek Kenya Airways, pour zot pran bann mailbags, parski nou aprann i annan bann mailbags sorti Lasin ki deza Kenya, ki'n pri laba, e zot ti pe demann mwan permisyon, whether nou annan rezervasyon plito, pour zot fer negosyasyon pour pran bann mailbags Kenya, parti Kenya pour zot vin avek Sesel. Mon dir, be nou, nou napa problenm avek sa, as long ki Kenya Airways e Lapos Lasin i agree. Me zot ti retourn kot mwan, ti dir mwan pour dir, be aktyelman Kenya Airways pa'n aksepte pour fer sa. E la nou bezwen atann Kenya Airways retourn Sesel pour nou ganny bann mailbags ki pe sorti Lasin. E i annan bann airlines ki nou pe ekspekte pe rekomanse petet Oktob. E nou pou petet ekspekte, apartir sa, nou ava war bann mailbags ankor pe kontinyelman rantre. Msye Etienne i azoute ki ziska prezan zot in resevwar selman 10% bann sak parcel ki zot sipoze gannyen e pli gran kantite i ankor bloke dan diferan pei. Me ki Lapos pe fer pour evit menm sitiasyon parey lannen pase, kot en kantite sak ti akimile e zot ti ganny difikilte pour distribye? Dan preparasyon sa, nou'n deza, nou'n ganny sans fini kapab konplet nou parcel management system ki nou ti pe travay lo la en pe letan. E bann dimoun ki'n vin konmans sers bann pti pake resaman, zot in war pour dir i annan en sanzman dan koleksyon pti pake, kot nou fer en check-in system, e sa i pe pas, i plizoumwen automated. Nou osi sanz nou sistenm klase internally, e la nou pe klas plizoumwen par distrik, e lide par deryer se ki si zanmen i annan en distrik ki nou pe vwar pour dir i annan en kantite signifikan, la nou pou pran desizyon petet pour nou al fer delivery dan distrik parey nou ti pe fer resaman. E sa nou pe get si i annan plis ki 500, 800 pake. E sa i ava ede pour anpes sa bottleneck kot delivery office. Apard problenm avyon ki pa pe vini, i osi annan en lot sitiasyon. Sa i avek Sid Afrik. Serten difikilte ki servis Lapos Sid Afrik pe gannyen pe anpes bann let ek parcel ki pas atraver Sid Afrik sorti dan diferan pei ariv isi. I annan en kondisyon ki Lapos Sid Afrik i paret zot pa pe kapab meet pour kapab fer bann mailbags pas atraver zot airport, e pour kapab ariv Sesel. E nou ti ganny diskisyon avek Air Seychelles, anfet Air Seychelles osi ti apros mwan konsernan sa, ti apros nou. E nou ti ganny en diskisyon, en laranzman ki nou kapab fer pour nou uplift sa bann mailbags, dan plas mailbags, me konman cargo. Me touzour responsabilite i lo Lapos Sid Afrik, parski zot bezwen fer laranzman avek Air Seychelles, annan sa kordinasyon. E byensir ki zot ki bezwen pey Air Seychelles pour fer sa bann mailbags desann. Me mon kapab dir zot in fer sa de oubyen trwa fwa. Me la, depi konmansman lannen, nou ti ganny zis en kargezon an Zanvye, e nou pa ankor resevwar ankor from Sid Afrik. Me nou touzour follow up avek zot, e nou touzour demann zot, nou sipliy zot pour silvouple anvoy nou bann mailbags. I tre limite keksoz ki nou kapab fer lo kote Lapos Sesel nou. Parski nou, nou pa pe enporte sa bann mailbags, i pe ganny anvoye Sesel. E i lapos respektif ki bezwen pran sarz zot bann mailbags. Antretan, bann travayer lapos pe kontinyen asiste kliyan ki pe ganny difikilte pour idantifye kote zot parsel i ete, menm si lenformasyon ki zot gannyen i limite. E servis lapos pe osi ganny difikilte lo La Digue pour fer son bann servis. I dir zot nepli kapab ofer tou zot servis lo sa zil akoz zot nouvo biro kot Mills Complex pa ideal. Servis lapos i dir ki i pe bezwen prezan revwar son bann prodwi ki i ofer pour li kapab reste konpetitif. An Zilyet sa lannen, servis lapos lo La Digue ti bezwen bouz zot lofis pour al kot Mills Complex akoz lapolis ti annan plan rekonstri batiman Kordgard. Sef Egzekitif servis lapos, Errol Dias, in dir ki zot pa kapab ofer zot bann servis labitid akoz sa nouvo biro i tro pti e i pa ideal. Lapos i retourn kot ti ete avan. Alors, nou'n fer ankor en propozisyon avek gouvernman, nou'n demande pour nou tourn dan kot nou ti ete avan. E nou pe esper larepons sorti kot gouvernman. Eski tou sa bann servis ki zot ti pe ofer avan, zot ankor pe kapab donnen, oubyen i annan ki zot bezwen arete? I annan bann ki nou'n bezwen sispann akoz nou pa kapab ofer. Fotokopi enn, akoz nou sistenm IT i pa ankor konekte, akoz fotokopi sistenm i mars avek sistenm IT. Sa i enn parmi bann plizyer defi ki servis lapos i bezwen fer fas avek. Pandemi COVID-19 in osi annan en lenpak lo servis lapos ki war zot pe rekolte mwens reveni ki avan. Avek bokou plis tranzaksyon ki pe fer par internet, i osi annan mwens demann pour servis lapos. Msye Dias i dir ki prezan zot bezwen depan lo gouvernman pour pey saler zot travayer. A plizyer repriz, nou'n apros gouvernman pour serten lasistans. La pour le moman, lo kote lapey pour travayer lapos depi Avril, gouvernman ki pe ed nou pour peye. Fas a sa bann difikilte, servis lapos pe alor revwar zot bann prodwi ki zot ofer pour zot kapab kontinyen fonksyonnen. Lavenir lapos Sesel vreman i difisil akoz keksoz in sanze. Nou osi, nou bezwen sanze. Nou bezwen ofer nouvo prodwi. La pour le moman, nou napa postcard ki nou anvoy deor pour touris. Mail lokal osi in tonm par lanmwatye. I annan serten bil nepli pe ganny anvoye par lapos, i pe ganny anvoye par email, or ou menm ou al kolekte ou bil kot ou peye. Alors nou, nou bezwen sanz sistenm nou travay. Nou bezwen ofer nouvo prodwi ki nou pe diskite, nou pe met dan nou bidze. Lo kote staff osi, nou pa pe ranplas dimoun ki kite, nou pe sey aziste. And letan nou bidze 2021 ganny aprouve par board, pour annan nouvo prodwi, avek i annan serten keksoz nou bezwen koupe. Malgre difikilte, nouvo loportinite pe ganny kree pour servis lapos moderniz son bann aktivite. Nou al Praslin aprezan, kot apre ki en bout langar kot STC Amitié Praslin ti grennen 2 mwan pase, travay in konmanse pour ouver en nouvo warehouse lo Zil Eve, Baie Sainte Anne. Sa warehouse i sitiye akote CEPEC. Supermarket STC Grand Anse pou reste lanmenm dan batiman Fon Pansyon. Responsab STC pour Praslin ek La Digue, Davin Bastille, in dir ki ler sa nouvo warehouse i fini lo Zil Eve, zot pa pou servi ankor sa langar Amitié e sa enn akote lekol Grand Anse Primer. Sa building ki ti laba, nou war, nou'n fini met li ater, akoz nou pa pe kapab servi sa building, sa building in fini, ti'n fini crack, ti'n fini preski kas net. E STC ti pran en desizyon pour met sa building ater. Me selman, lo kote Lamitié laba, nou still annan en bout warehouse ki ankor operasyonnel, akoz sa bout building ti ankor an bon eta. E tou nou bann reefers ki nou servi pour met lavyann ladan, i ankor plase Lamitié. Zis nou'n bouz landrwa, nou'n tir li deryer kot delo sale ti ete, nou'n plas li par lo devan. E STC osi in pran en desizyon pour, ti dan, parey mon ti dir lot fwa, ti deza dan nou plan. Nou ti pe mont en nouvo warehouse lo Eve Island. E sa proze pe ale byen. Kontrakter ti'n donn nou by lafen Septanm oubyen konmansman Oktob. E parey zot war deza la lo site, sa proze pe byen kontinyen. E nou ekspekte i fini tre byento. Savedir ki fer ankor dan en lespas 2 mwan, 2 mwan maksimonm, akoz apre ki nou'n fini mont building li menm, nou pou annan racking pour nou fer, i annan de keksoz pour nou fer internally dan sa building. Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen in raport sa ki in apel en lensidan endesan ki'n arive kot lekol segonder Praslin. Lapolis e paran bann etidyan konsernen in ganny notifye e lapolis osi byen ki Unit Proteksyon Zanfan pe travay lo sa ka. Minister Ledikasyon in dir ki i rezerv son drwa pour pa fer okenn komanter an plis ki sa ziska ki lapolis in fini fer son lanket. Kanpanny netwayaz lemonn pour sa lannen i lanse demen. Tenm pour sa lannen i Nou Lasante, Nou Bidze, e Lazans pour Lanbelisman e Zestyon Salte, LWMA, in dir ki sa lannen bann aktivite pa pou parey labitid. Netwayaz lemonn i en aktivite ki fer tou le trwazyenm semenn mwan Septanm. Demen i sa zour ofisyel ki sa aktivite i konmanse e ale ziska le 20 sa mwan. Depite Sef Egzekitif Lazans pour Lanbelisman e Zestyon Salte, LWMA, Raoul Manglou, i dir ki konman sa lazans ki annan sa manda pour komemor li e organiz aktivite otour li, i dir ki sa lannen sa aktivite pou diferan. I sa moman ki nou lazans nou'n war, be avek sitiasyon ki annan, sa nouvo normal, i apropriye ki nou revwar en pti pe lo la e nou retourn en pti pe lo sa bout volontarya. E mesaz ki nou le pase, se ki dimoun i bezwen responsab son salte. Se pour sela ki sa lannen, lapros ki nou pe pran, se ki salte pa pou ganny mete obor bin, obor bin site, obor semen. Nou demande ki dimoun rezidansyel, bann dimoun dan lakominote, zot anmenn zot salte direk lo landfill. I ava fer ki dimoun i a konpran sa prosesis ki nou gouvernman nou antre ladan, akoz apre tou nou servi taxpayers' money pour nou fer sa, pour egzekit sa proze. E zot a konpran ki mannyer salte, manage salte, process salte, i annan en kou ki vin avek, e sa kou de pli an pli vin pli lour dan bidze. Pour sa lannen, LWMA in ouver landfill depi le 12 ziska le 27 sa mwan. Aktivite Clean Up the World in dan lepase enn kot bokou rebwazman in ganny fer par bann endividi, groupman e lenstitisyon skoler. Msye Manglou pe demann piblik pour pran zot responsabilite avek zot salte toudilon lannen. Nou pa bezwen esper zis Septanm pour nou fer sa gran netwayaz. Ki pou arive kot lazans, se ke ler clean up i fini, nou pou anons bann nouvo prosedir, bann nouvo fason fer pour nou, pour zabitan, an se ki konsern koleksyon salte, bann gro debri obor bin. E sa nou ava anons li pli tar, be selman la pour Clean Up the World, nou pe demann dimoun pour asosye, vin pli responsab, anmenn nou salte kot landfill, e nou sa loportinite la i pou ouver lo en peryod 3 semenn, nou pe ouver li, i ouver pour bann lakour prive, oubyen bann lenstitisyon ki pa komersyal. Nou pa pe ekspekte bann lakonpannyen komersyal, zot pe vin avek zot bann gro debri, zot pe vin depoz lo landfill, apre zot ekspekte li pour nanryen. Tenm pour Clean Up the World sa lannen i Nou Lasante, i Nou Bidze. E se la osi kot bilten i terminen. Pour la, mon dir ou bonswar e mersi pour swiv sa bilten.